Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zibá de asé Iran ar de Amerika gelde haliya boiçók boicé Islamabador mazé. Toi duniyattú nozor accíl de ekkán bála fólafól neeli aibó, ar de asé duniyar mazé zedún telor bazar monga ói giyói, háiddor bazar monga ói giyói, yián de asé bála ói aibó buli hoi acá goijjí. Toi ehón 21 gónta boiçók boiyóre de asé ki no óiyo? Lastik fólafól bála no óiyo, óde óde larar uzu zargói. Toi kiyólla no óiyo de hoilé diyan tinan karone Irane híyan daháiye. Toi Iranor torfóttu foila ye hoiyé de añára ek boiçókor mazé ar de asé Amerika loi boiçók boiyóre de asé añára fáisala bála aní faijjum de dahá no zar. Héilla agottú loti tará hoiyé, ze hotár hébul óde óde óiye. Toi tará de asé Islamabador mazé zibá boiçók goijjé, gura 21 gónta foijjonto goijjé tará boiçók. Tin motto uçí giyói no boni no boni. Toi de asé itará, Pakistanor gune mehenotor zoriya tará boiçók boiccíl. Boiçókor mazé beggún thík óiye, beggún mani loiyé, tinnán sisor mazé Amerikaye no mane. Híyan de asé Iranor odikar ki goittó saádde Amerikaye. Tinnán karon ki hoilé, ek lombor mazé Hormuz Sonalire Irane hoiyé de ki yián añár átot táibo, ar de asé duniyar kanunor mazé yián añár odikar de yián, ar de asé aññí thes mariyum, thes diya foribó, yián hoi. Te Amerikaye manibó hoi de asé, yiánor mazé dinai goijjé Amerikaye. Hóde yián no faribó, giya thes loi no faribi, baade de asé, aró de asé hóde ki, aññí de asé tor fúañti sáte pawan gorí Hormuz Sonalire sikiuriti diyum héen hoiyé. Híyan ek lombor Iranottú no hári. Dui lombor mazé de asé Iranore yurenium zibá asé niukliyar bana de, ibá de asé sáf gorí bondo gorí felaitó hoór. Irane hóde aññí de asé niukliyar no banaile óiye, aññí de asé sóiyi róre añár decór zorurot motamai solai zaiyum, estemal gorí zaiyum, héddur rakíle óiye na. Te Amerikaye hóde no faribó, sáf gorí bon gorá foribó. Te dui lombor yián loi no bone. Tin lombor mazé hóde ki, Irane hóde zibá Hezbolláre hámla gorér Israile, iín bon gorá foribó. Yián de asé añár 10cán dimanor mazé, 10cán corotor mazé gola foribó. Toi yiánor mazé yó de asé Israile larai marat asé. Aziya to hámla goijjé. Toi yiáno ki ói giyói Iranottú no hári. Toi eilla eilla hokkán karone no óiyo. Aró de asé Irane honnán uddá hotá hoiyé soón boiçókor mazé, añára to boiçók bocír. Toi dini dhái milibálla bocír de, tuáñra hoiyó manibó buli hétolla aiccí re. Toi añára honó larai bon goróiya no. Toi eçé de asé hotá yó soler, Donald Trump e mazé mazé tweet goríyore hoó de, Iranottú honó zu nái de, céc óiba de, añár loi fot dóri de asé, larair mazé no fariyóre boiçókot aiccé de. Héilla héilla mazé mazé uggúa theliyar gola di Twitteror mazé lekíyore duniyaire dahá. Irane hóde sóiyi ziyán yían no hoibó. Donald Trump e eçé añáráre fot dóredde, Pakistanore fot dóri añáráre manadde, yían no hoibó. Ar duniyar insán Donald Trump e hóde íte bekuf mone goré niki? Kiyólla hoilé, 10cán corot híin hone diyé de manodde tui. Irane 10cán corot diyé de híin loi noni manibó hoi larai bon goródde. Naki tui 15wán diyodde híin loi, Irane maniyóre eçé aiccé de, héen hoiyóre de asé tui tweet goródde hotá kiyólla miler né? Toi yián te no bafe, ar de asé eçé defaraiyé de eçé, zibá Steve Witkoff hoó, íte de asé, Donald Trump ar bebecá goittó de hé zomanat tar uggúa fúañijja, ítara hamot loiyé de, ítara defaraiyé de. Ar uggúa de asé zibá vice president asé, Donald Trump baade Amerikar ek lombor kómota ola híte bóle, ítara defaraiyé de. Tin lombor zaré defaraiyé de Donald Trump ar ziyór zamai, ítara defaraiyé de. Toi Iranottú aiccé de híin de asé, alhamdulillah, beci habil. Iranottú 14 zon manúic aiccé. Toi 14 zonor mazé zibá parliamentor speaker asé Iranor, Bakiri Khalifa buli hoó, ibá aiccé, baade de asé fororastro montri Abbas Araghchi aiccé, ar uggúa héilla, dhoóñr dhoóñr hítara de asé, direct 14 zon aiccé. Toi hítara hoói diyé de ki, Amerikaye de asé, zibá larair mazé ziti no fare, híba de asé añáráre tebilot búa gere era hásil goittó saádde. Yián ki hoiyé de hoilé, yurenium céc goríbolla sail Amerikaye larai gorí, yián no fare, yián eçé aññí hásil goittó sar. Ar de asé mizail bóle kómota homa fela foribó. Irane hóde añár mizail, híin de asé añár decór sóolibálla, zonogon sóolibálla, yián añár odikar, yián añár sompotti, añár dec sóolibálla. Toi yiánor mazé kiyólla tuáñra hoibá? Te aró de asé Irane hoiyé de ki, zedún añár decór mazé sensor ókkol lagaiyó, zetó dhoilla asé, héto dhoilla ekku sáte tulí loi fela foribó. Amerikaye hóde yián hóde step by step loiyum de, aste aste. Te héen hoibar Iranottú yián no haçe, Irane hóde direct loi fela foribó. Iín loiyóre no boniyóre lac thík giyói. Aró de asé Amerikaye, hé Donald Trump e hoódde destroyer navy de asé Hormuz Tunnel dháke giyé buli hoiyóre héilla gal goré. Toi Irane hoódde, Iranor giyar IRGC r kómota de ki híin de asé, héçe eriyar mazé no uddúa za. Toi onorálla buli hóbor gán ainnom, hóbor de asé agottú lóti soli giyói, mottú ekká somosya accíl, onorálla hóbor gán ainte ekká deri óiye, toi mor murubbi ókkole sai fariba niki share gorí diba, mor Facebook ki follow gorí rakíba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házuri mor báiyain, aijja óilde 12 tarík, 3ta baze, video. मैं चोरी करने नहीं आया, मगर मजबूरी है। Ibá de asé Pakistanor Islamabador mazé Iranor adde Amerikanor zibá ceasefire olla zibá hotá meeting soler, hás gorí mor báiyain, héçe Irane 10cán demand diyé, uitará 15wán demand tuli dóijje, mor báiyain. Te héçe bútottu kessú demand Amerikaye mainné, ar kessú demand asé Irane mainné. Toi kessú demand ma bazi giyé goi, hás gorí mor báiyain. Hormuzor mazé zibá 12 wagera tax tulibó Irane, ek barrel telor mazé 1 tiañr dore zibá tax fúnai diyé, hás gorí báiyain. Híbaye Amerikaye hoódde héçe añáre share diya foribó. Hondilla manúic soiya. Amerika hoóde yián, hondilla so, hondilla raháit ókkol so. Te añáráre héçe hoóde share diya foribó. Na, Irane hoóde na, na, yián añár faní, añár doriya, añár zaga, héçe tor ki, yián ki international doriya óiye de na? Héçe toré share diya foredde, share faile umane no faibo. Te mor báiyain, hondilla zalime hotá so. Toi aró de asé báiyain. Toi mor báiyain, buzá zadde héen óile negotiation óbode dahá no zar. Ar Iranor mazé ziín nuclear banai fare de bom, híinor uranium ziín 420 kilo asé, iín de asé Iranottú de féla foribó, mor báiyain. Toi héndilla diyan point loi tará bazi giyé, hás gorí Iranor de asé giya Amerikanor J D Vance-or hotá motin zana zadde negotiation successful no, mor báiyain, hás gorí Allah zane. Hoikká hoikká dua goró. Ar ki, aró de asé Amerikaye endilla gorí Trump-e de asé dóñk ókkol dedde báiyain. Hoto bana tweet ekkánor baade ekkán, ekkánor baade ekkán gorér. Hás gorí Amerikaye aró dóñk dedde hoóde Iranor mazé 13,000 bar strike goijjé añára Iranor mazé, 13,000 bar, mor báiyain. 50,000 hítarar fous héçe asé, hítara de asé 155cán navy de asé fúçai di félaiye. Iranor de asé defense system ziín asé híin 1,500 foijjonto añára hótom gorí diyé. Te ballistic missile or zaga store ókkol de asé 450 damage gorí diyé, fúçai diyé. Drone or dháke de héndilla zaga 800 de asé añára hótom gorí diyé buli hoi hoi endilla ókkol gal marer. Toi tará infrastructure ókkol hótom gorí, drone or missile facility fúçai di félaiye 90% foijjonto, endilla gal ókkol maijjé. Toi duniyai sual tuler hás gorí. Tui e duni Iranor de beggún fúrai félaiyos hoiyódde mozin. Hé, noóile Iranore dohól kéla gorí no faros, tel tulgó Iranottú zai. Toi bodda bodda media ókkol sual tuler hás gorí báiyain. Toi buzá no zar, lorai de asé óibo de yián. Amerikanor zibá tarár delegation aiccé, íbar hotá mozin ceasefire zaibo de yián nai, negotiation óibo de yián no buzír hás gorí báiyain. Share goró video, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.